Huriani Tuhata nambat dohoti ibadah online di bagas tabe taparadima roha dohot pikirata laho mandohoti parmingguon sadarion minggu pasiahon dung trinitatis martang yang nahohom mahita. Marende mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada sahat rodi 2. Mar hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi perbadia natu mopa langit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamuma natama di Tuhani mar guru tusandok lomoni rohana mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon nadenggan oloi hamuma Jahoba mar hite-hite lasni roha robe mahamu tujolona mar hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami parasiroha na sumurung saitogihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehon ma dihami haporseaon na sitong asa holan hosabing haposan nami unang loa surya marhaposan tuaka na dihasianganon ay holan hodo hapurusan dohot haposan say asima roham
patuduhon tu hami dalan hatuaon, asa jupang hami asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Budul mamu. Tangihon hamuma patik ni debata, patik pau paton, dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tonga, rodi na di Bagasan Aek na di Toruni Tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba barsobat tu sobaon manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi posroha di ugasan pomitan. Rapang gidogogo mahita tutuhan debata, laho mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tatopoti dosata martangiang mahita, ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na semurung midahami, upartahatutu jala hutopoti hami do dosa nami dohot pangalosyon nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite asini roham, jala sesa madosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin.
tabegema baga-baga taringo tu hasisaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labbat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tu hita hobbar tu akka dosata, jaladang dibalosson tu hita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini rohani amama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka namaka biari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabegema hatane debata turpuk di hari mingguon. Sian 2 Musa 10 ayat 10 sada satro di 10 walu. Tajahama secara responsoria. Dungi ninna Jahoba ma tusi Musa songonon. Nunga hubege parungutu-ngutoni halak Israel dok matunasida songonon marhira bodari pangonon munan majuhut jala manogot nai butongan hamu mangan sagu-sagu asatung diboto hamu ahu do Jahoba debata munai. Jadi dung bodari Roma marhulalan akalote tung ditutup do para saorani jala manogot nai marpeahan nabur humaliang para saorani. Jadi dung manaik nambur napar pehain ida maadong mararak di sisik ni halongononi songon batu ni botik na tata met-metna dohot hibulna. Jadi dung di ida halak Israel akka didokbe matuna donganna manhu manang ahadui aidang ini udung-undung nabe. Jadi dibahen halak Israel masongoni adong napa pungugudang adong napa pungotik alai dung disolupi gabedang adong lebian napa pungu godang jaladang hurungan napa pungu otik ganuk marguru tunata pangasa di papungu nasida. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani dibata jala naupeopsa. Amin. Tahati-dakon ma haporseotai songona hinati-dakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatudusan
na tumupalangi tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tirubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si antod di parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di haup pinarsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik di surgo, lahudul di siamun ni di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mohon mulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jalaodong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akan na badia, dohot yasisaan ni dosa, dohot tuhiatay na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot ni hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi kur virtual sian sekolah minggu.
Abigima tikting ng masa di Huriata. Oras dihita sa luhuna, saksong ni ruas ni HGWP mampang perapatan na mengikuti streaming di mingguan. Oras dihita sa luhuna. Toktong mahita majaga protokol kesehatan nakpe di Jabodetabek kita. Tagbigay matikting di Huriata di bagasa mingguan. Sada guarni minggu. Guarni mingguta sadarion 5 minggu pasiyahon dung Trinitatis dohot topik mangaraduti hasadaon ni Toddi. 2. Pertangyangan sektor. Di hari Selasa 3 Agustus 2021 masuk pukul 10.30 WIB Patupaudo pertangyangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 830 141 3857 di sektor 2 di keluarga T. Marbun Boru Sigalingging. Tolu patanakon hata ni dibata di hari Rabu 4 Agustus 2021 pukul 10.30 WIB naik patupauta do PHD lansia nisosohom tusude lansia asarya madohoti PHDI. Di hari Kamis 5 Agustus 2021 pukul 10.07 WIB naik patupaudo PHD perempuan nisosohom tu sude perempuan asarya madohoti PHDI. Di hari Sabtu 7 Agustus 2021 pukul 10.07 WIB naik patupaudo PHD remaja nisosohom tu sude remaja asarya madohoti PHDI. Patanakon hata ni dibata di patupa marhite virtual Zoom dohot meeting ID 830 sada opas sada 3857. 4. Parheheon na posobulong. Hobar tu program NHGWP Mampang Perapatan 2021 naik patupauta do pesta Heheon NHGWP Mampang Perapatan 2021 dohot tema Spirit Service Praise Reges in T. Haringgason hamuma mangaraduti hasadaon ni Toddi pinadomu ni sudi dame ay sadado dagingi jala sadado Toddi ay songonido hamu terjauh di bagasan sada pakirimon di pajauon i. Jalataida ma rumang ni kegiatan ima di hari Minggu 15 Agustus 2021 ima pesta puncak parheheon NHGWP di patupado edde puji-pujian berupa kor from home secara virtual. 5 Pesta Gotilon 2021. Ganug taon do saya di patupa Pesta Gotilon, Pesta Puncak Gotilon nang patupauta di hari Minggu 12 September 2021 jala taida ma rumang ni kegiatan na adong dihita. Penjualan payung, celengan keluarga, basar online. Minggu 8 Agustus 2021, Ina Doho Deborah.
Minggu 15 Agustus 2021 NHGBP. Minggu 20 Agustus 2021 Sekolah Minggu. Minggu 5 September 2021 NHGBP. Remaja HGBP. Onom Rapat Panitia Pesta Gotilon 2021. Sadarion Minggu 1 Agustus 2021 pukul 10.00 WIB naik patupau do Rapat Panitia Pesta Gotilon 2021 marhite virtual Zoom dengan meeting ID 830 141 3857. Nisosohom ma tusude Panitia Gotilon Asarya Madohoti Rapati. Pitu peduli dampak COVID-19 HGBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tusude ruas ni HGBP Mampang Perapatan khobar tu hasil sermon perhalalo di hari Jumat 10 Juli 2021 nunga disepakati mernida kondisi dohot situasi namasaon tunggodang do ruas ni huriata na terpapar COVID-19 dohot nahona dampak pandemik COVID-19 parhalado rap dohot Dewan Diakoni mangido pangurupion laho mengurupi ruas ni huriata partisipasi ruas ni huria boima tatongos melalui rekening huria mandiri nomor 123 0026 000002 atas nama HGBP Mampang Perapatan. Marhite mauliate upasat hami turuas ni huriata di pangurupio dohot kerjasama songon hata ni debata masih rupa mahamu mamorsan akka nadukduki ima dalan mangaradoti pati ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Amin. Ruas namar sahid. Tabuan di bagasa tangyakta ruas namar sahid sada nyonya napitupulu Sonya Borumanurung sektor sada dirawat di JMC. 2 Situa Jeka Marbun sektor 4 perawatan di rumah. Tolu nyonya Situa Marbun Borusianipar sektor 4 perawatan di rumah. 4 Dame Marsia Boru Lubabatu sektor 4 perawatan di rumah. Hatani debata pasaha ma dalam mutu jahuba jalhaposi ibana asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Pesan surat pusat HGBP. Duksiduk tiktingon jahahon do surat pimpinan HGBP taringot tu laporan bulan Juli papungu dana tu dana pensiun HGBP. Ulang tahun kelahiran. Perhalado dohok ruas pasahatot selama ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon didok hata ni dibata di tangat siamunna do gajang ni umur jala di habirang na do hamaraun dohot hamulyaun poda tolu ayat 10. Parhepengon terlampir akapelian hamulyateon dohot na asing na so jinanahon ditiktingon taida ma diharotas acara na adong dihitabe songon ima tikting dihuriata di bagasan samingguon tuhata ma mamasu-masu.
Surat Sijahaun sian pimpinan HGBP Huria Kristen Batak Protestan nomor 125 Sia garing L Sada Walu garing 7 garing 2020 sada. Hal laporan bulanan Juli na pungu tudana pensiun HGBP. Lampiran rincian pemasukan sian aka distrik tu kantor pusat HGBP. Na pinarsangapan sudai ruas dohot perhalado HGBP uluan ni Huria di inganan Nabi. Dame ni debatana sumurung ima madongani hamung menguduti surat nami na di hari 22 Juli 2020 sada nomor 10 sia tolu garing L18 garing 6 2020 sada taringot tu laporan bulanan Juni na pungu tudana pensiun HGBP laho manalesai utang HGBP tu dana pensiun HGBP marhite usaha dohot na asing amplop pilihan bulanan malam dana dison disagihot tu hamu buah-buah taringot tu hepeng nang masuk dohot hepeng nang ruar sian kantor pusat HGBP domu tu dana pensiun di Medan Persadarion di bulan Juli 2020 sada. Na masuk sada tu rekening normal dana pensiun HGBP ima na opat rekening BNI nomor 006 125 5696 BRI nomor 0053 01 000 517 301 Mandiri nomor 105 000 2086 514 Mandiri nomor 107 00 00 7772 garing QRIS ID 1021 0692291690 na masuk gudangna 2 miliar 184 juta 813.115.000 tu rekening khusus pemerhati kasih HGBP BNI nomor 8808844402 naro sian ruasta nang naso ruasta gudangna 7 miliar 611 juta 878.210 rupiah. Pengusude sian ujung di bulan Juli sahat tu 20 Juli 2020 sada ima 10 miliar 646 juta 611.406 rupiah. Naruar sada Manggara tu dana pensiun HGBP di Medan di tanggal 20 Juli 2020 sada sian na opat rekening ima 2 miliar 110 juta rupiah.
2. Manggarat tu dana pensiun HGWP di Medan di ujung ni bulan Juli 2021 sian rekening pemerhati kasih HGWP godangna 7,6 miliar. Pengusude nang targarar satu ujung ni bulan Juli on ima 10 miliar 520 rupiah. Alani nang tagarar tu dana pensiun HGP di Medan saha tu bulan Julion ima 22 miliar 320 juta rupiah. Hatorangan ima 71,8 miliar sahat tu Juni 2021 tambah 10,58 miliar hola di bulan Juli 2021. Las itu tu rohata ATP dau gumodang dope nang nasaro siang pemerhati kasih HGWP na mengerupi hita HGWP di bulan Juli ima 7,66 miliar nungalam nakok tong nang gudang ni naro sian tonga-tonga ni tasadiri na di papungu-pungu di aka huria ima 2,8 miliar. Tabana nunga hupabangkit hami sadatim laho mengerupi hita hami uluan patupahon aka proses pemerhati sian PPMP tu PPIP nama make ke DPLK alani sian nasa rohanami pinasahap mamauliate gudang tugan naung pasahato pelean tu debata marhite pangurupion tu dana pensiunon sahat tu ujung ni bulan Juli pos dorohanami atik pe tong marukil hita di bulan Juli sahat tu bona ni Agustuson pola terinfeksi COVID-19 sian hita saluhut di Sadok distrik Gudanga 12.800 halak jala naung modding 326 halak. Rade jala hirasdo toktong rohata menguduti panupahion turwasta manggarar utang ni HGWP tudana pensiun. Saya diasihi tuatama bangsota nak kita sadiri mengadopi paru kilo bulonon. Hot haporsiaon na debata na siat debata Jehovah do haluauta gugu nang edeta nang tahutata hita. Yesaya 12 ayat 2. Masitangyangan dohop masiurupa mahita mengadopi COVID-19 siaon dohop pakorhonna naburuki tunguluta sada mahita rap saluhut raya Indonesia patupap pangiduan ni pamariat tata dohop pasohoton hararatan ni COVID-19 dohot parianna asabui tumui buhita merdongaton tuhatta situlusadai menguduti pembangunan ni bangsota nama sairikoti tatangyakom ma pamariat pamertata naniuluhon ni Presidenta Isniur Joko Widodo mabuan hita ruar sian pertoktangan maradopon COVID-19 siaon dohot pauliulihon bangsota. Songonima pinasahat buah-buah dohot hata hamuliateon nak pangiduan menguduti panupahiota uhut majuhot tuhamu
asa ganup hita marsitangyangan di bagasan guarni Tuhatta Yesus. Tabe mardongat tangyang Huria hagabepe Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Tembusan Sada Sekretaris Jenderal HGWP Kepala Departemen Kononia Marturia Diakoni HGWP 2 Pareses HGWP Bendahara Umum HGWP Kepala Biro Dana Pensiun HGWP Kepala Biro Jemaat HGWP tolu pertinggal songonima hata surat na dijinahahon sian pimpinan HGBP tapasada marohata martangiang mahita debata amanami para sirohan na sumurung na pungudo hami di bagasmon ali Tuhan pasadahot tahinami mangido asiniroham nagudangi jumulo mahu pasatami puji-pujian nami tu ada puamu na badiai ali Tuhan asa sudi na hupangido hami na tau lianomu hobar di panguluan nami ali Tuhan. Holakoro na hupangasaw kami di panguluan namion ali Tuhan na mga lehon nasa nahobar di ngulo nami. Dia palatikyon ali Tuhan matsegudang parukilo di tonga-tonga ni Portibion. Napos dorohan nami na parbinoto doho ali di siya ali Tuhan. Jala sudi ruasmu na majaw guarmu ali Tuhan na paluomu siyan virus COVID-10 siya ali Tuhan. Tuhan tukpe songonon di parpinggon nami toktong dohami marlas ni roha jala tok kami mengido panguripiamu terlumubi may ali Tuhan di bangso nami bangso Indonesion asalehonomu pangurupion tu pemimpin nami mulai na tertinggi satu na terendah jala pergugiyomu presiden nami Presiden Joko Widodo manguluhom bangsaon asabuy harwar siyan permasalahan niya li Tuhan jala padawamu saluhu na akka pangguturi nakpe songonon ali Tuhan tumatsegudanggo akan mengeributi bangsaon ali Tuhan alay di baga sapos ni roha hami mengiru tuho na padawamu sudi akka pangguturi gabi buy paturyamu gabi pangurupi di bangso nami na manguluhon haluaon siyan akka parsahiton COVID-10 siyaon ali Tuhan ho mga rajay ati-ati do pikiran na sida jalaho na perguguyhon saksangoninak Tuhan di huria nami nabuloni huria HGBP na dipimpin ni Amang Robinson Butar-Butar lehon gugu di mana ali Tuhan dinamanguluhon HGBP-on ali Tuhan jala perguguyomu ibana torangi ati-ati doho pikiran na ali Tuhan lehon kesehatan saksongoni nang dia kepimpinan na asing na mga reduti Korea HGBP manangay di dia pemaringanan mulai siyan na pertibo sa hatu aka ulian saksongoni ng pendeta aka fungsional saksongoni ng aka parhalado
ni Huriam lehonommu gogo jala lehonommu aka selas ni roha pada womu aka parsahiton ali Tuhan. Marlas ni roha mahami di bagasan ni ali Tuhan asahona madongani jala mangurupi Tuhan swaksongoni nang ruas nami hagabipe mampang dia palatikion di bagasa parsahiton nyonya na 70 sonya baru manurung siat sektor sada na dirawat di rumah sakit JMC swaksongoni nang amanami situa jeka Marbun sektor opat dirawat di rumah doho inanami nyonya situa Marbun boru sianipar sektor opat toktong dirawat di Jabu swaksongoni nang boru nami Dame Marsia boru Lebabatu siat sektor opat dirawat di Jabu. Mengido hami Tuhan di asini roham. Palua nasida sian aka parsahitoni padao jalata parhon. Sudi go kuasa doho ali Tuhan manaparhoni. Jala pargugui Tuhan aka dokter na manangani aka parsahiton nasida pasu-pasu ng obat asagabi hamamalum ni parsahiton na ali Tuhan. Swaksangoni ng ruas nami nasubuhi hugwari hami ganuk mersede-sede na dibaga sa parsahiton. Asiniro hami mamiyad dibaga sa nasida ali Tuhan. Jaladamem nasumurungi maringad dito nga tunga nasida. Na leonom mo na hubar di parngulon na ali Tuhan. Parguguy hami jala ramoti di bagasan asiniro ham. Tuhan di na mangido do hami di sude aka paramedis na manangani COVID-19 nali Tuhan. Lehon kesehatan jalal homa na madungani dohop mga raduti na sida. Toktong maho miyad di bagasan na sida jala damem na sumurungi. Swaksonguni nang ditong natongan ni keluarga na sida lay Tuhan. Lehon sada ni roha. Di na manguluhon aka pasen na terpapar COVID-19 nali Tuhan. Tuhan hurya nami pe hurya hagabi pe mampang homa na mga ramoti jalaho na mga raduti parguguy pimpinan ni hagabi pe mampang amang pendeta Banjarnahot swaksongoni ng pendeta fungsional lehon kesehatan jala lehon akaselas ni rohang. Dihami pe akaparhalado na mga raduti huryamon swaksongoni ng ruasmo asini rohami mamiyad di bagasak kami pasu-pasu ma sa isulungot na ruas ni huryam padaw ma akaparsahiton ali Tuhan. Di bagasan las ni roha mangido hami tuho pangurupion na sumurungi na lehonommu tuhami ganuk mersada-sada ruas ni hagabipi mampang perapatan. Tuhan perdusana gudang duhami. Jumuluma Tuhan sesa dosa nami na gudangi. Asa unang gabi pangabati tuak kapasupasum naik sipa asahatom tuganu mersada-sada ruas ni hagabi mampang. Asinirohamma na manggoki hami. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami si paluhami. Hupasahat kami tuho tangyang ngamion. Mauliate maadiho ali Tuhan. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 650 ayat sada Huhud papungu pelean sada A dohot sada B. Sada holong dai saluhur
debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mga ramauti ate-ate dohot pikiramuna ibagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Terpukjamita di mingguta sadarion imana tersurat di Efesus 4 ayat 1 itu surat ni Apostol Paulus mendapatkan huria Efesus taringot tu hasadaun ni huria asa ahu na tarihot di bagasa Tuhani wapoi mahamu parangion hamuma natama obartu pajauan nok songgop Tuhamu martoruk ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha masih heheya di bagasar roha na holong aringga sokamuma mangaradoti hasadaun ni todi pinadomu di dame asada daging doi asada daging asada do dagingi jala sada do todi asoni dohamu terjauh di bagasa sada pakirimon di pajuoni sada do Tuhan sada do haporseaon sada do nang padidion sada do dewata amani sasude si gonggomi saluhut si torusi saluhut jala singani saluhut alai tu ganup hita bedo di basa-basahon asi-asi marguru tu panagihon ni pangalihon ni Kristus onima sahana di hita kadongan sahaporseaon di bagasan korni Tuhata Yesus Kristus turpukta sadarion taring tu hasadaon arpardomuat tu jamita 2 minggu nasalpu tong Efesus 2 ima alani perluna anang sangat penting hasadaun persatuan anang kesatuan di bereksi Paulus do dihuriai na rentan perpecahan perbedaan nama korhon hal-hal na negatif alai amma tang yang nisi Paulus do ajakan asa marsada di bagasan todini Tuhan di bagasan halabohon di bagasan saling menopang saling menolong saling membantu masih hehean saling bisa mengalah saling mengampuni. Ada memang latar belakang ni surat ni Efesuson ulo tajaha onom bidu takasdo di bahwa siap bidu sada saat tu tolu taringot tu doktrin manang teori ni hak Kristenoni siap bidu tolu bidu obat saat tu onom ima wahado praktek alani perjuangan nama saya balgado nama saya berat di si Paulus memperjuangkan persatuan pola hona penjara. Jadi suraton ditongos siap penjara. Penjara hon panggonggomi Romawi loibana ala memperjuangkan iman Kristen. Memperjuangkan ajaran Yesus Kristus. Memperjuangkan ajaran ni debata namurni memperjuangkan tot di perbadia. Kalau halak di penjarahon alai ni kejahatan alai si Paulus pola di penjarahon umokop akka na porsiai akka halak Kristeni. Napola ba? Di nadeba molo di penjara dang fokus be pikiranna. Ola mamikiri beban na di penjarahon nama. Tong niru na masa alani hagalion ni jolmai. Ale si Paulus luar biasa do ketahananna, luar biasa do hapersianna. Tang lupa ibana
manangyak konak ruas ni huria bahkan fokus di mana holat ruas ni huria pohama unang medar unang marserak manang merbalik musahala Efesusi sianang porsea tu Yesus Kristus gabe mulak tu kekafiran manang hasi pilibiguan. Allah ni berhasil loh sebenarnya si Paulus pasadahon nakka Yahudi dok Yunani. Jadi masih buan horong na don di kalau tajaha di Efesus 2 ya orang Yunani mempertahankan filosofinya, alak Yahudi mempertahankan Tauratnya, tradisinya, rasa saleh, rasa umat pilihan Tuhan. Ang berpertemuan. Allah ni mas sedengkat do turbukon nang tu huriata HKBP secara khusus salak Batak. Ya lak Batak pe sebenarnya buidu murah hasadaun. Alai buidu maul hasadaun. Alai secara umum alak Batak murah do mersada. Lau membangun si bangunan, lau menuh si tuhuhon. Ada padok ni alak Batak asa sada sangat dayun aik unang dua sangat dayun tuak dan ingok di poda nyakan itu alak Batak sada muda sangat dayun aik unang dua dayun tuak kalau aik ya tawar bersih labok murni tersongoni marupani air mineral manang air aqua, manang air putih. Alai di dok alak Batak unang dua sangat dayu tuak. Ya ada rasa airnya, ada rasa tuaknya. Molo dibayar raru pangmai. Molo asli mana ada rasa gulanya, manisnya, ada asamnya. Tapi kira bagi dua mak. Unang dua sangat dayu tuak. Lapatanna ya bersatulah. Ada tu perumpamaan upama. Mersadani rohama unang pecah. Dirajum alak Batak do perpecahani urang denggan bahkan negatif. Alai mersada dang murai ale makorhon halna positif. Jadi do sada muda. Pangoni do poda ni orang tua tu kageleng nate. Alarawan perpecahan. Arhamaranggi piga-piga uludon adong perpecahan. Alai saya netu tua sada muda. Ulu sada mu segad do jolma enak. Alai malu pecah mu bahamu mai patah hati lapan. Mekel majol mai. Jadi saya hidup mai majol mai malu pecah marbeda yak kena berkeluarga tor dihatai mai. Alai malu ringgado tang adong celah laho makatai. Oma di alak Batak dungi manibung rak tutoru mangakak rak tukijang. Ope upamane alak Batak do. Manibung rak tutoru macakit mangakak rak tukijang. Aleo maknana positif do temang inang. Unang tong na negatif rak tutor. Na negatif muserak tu sah. Menurut tahu manibung rak tutoru molarok si ulaun si tuhuhon mari turun bersama. Molarok si bangunan gereja mari gotong royong. Molarok si uruban mari kita bersatu turun tangan idora tersoni. Jadi manibung rak tutoru di hal yang perlu olarong akka arsak ni roha pe duka cita rap menanggung ikut terlibat. Alai molidok mangakar ratu kijang ya kadang ada kalanya kita ya marlas ni roha rak mar pesta pembangunan sukacita itu sama-sama dia. Apa tanah saya dipersita halak Batak do manibung rak tutoru kebersamaan dalam suka dan duka
mangakak Ratu Kijang bisa juga dalam hal sukacita juga. Odo dihita kaya dongan sapor seaun adong musai masih amin-aminan songon lapak negaol masih tukul-tukulan songo suak di robean. Masih amin-aminan songon lapak negaol alingom maloka nitu-tu ete. Ale menurut pemahamanku gauli pisang doka. Daun pisang itu kayak teratur gitu. Mulai dari bawah ke daun kedua, daun ketiga, daun keempat, ya seperti itu. Masih amin-aminan, bisa mengaminkan, bisa menerima. Ya ini agak pendek, ini agak panjang, agak pendek lagi, agak pendek. Dan ala pendek ikijang mau pendek lah sampai ke bawah. Atau panjang di tengah, yang atas ini mau panjang gini. Ale upama ni halak batak masih amin-aminan songol lapak ni gaul. Bisa menerima perbedaan itu, masih tukul-tukulan songok suha di robean, itu suha ade, mulai suha di son, ya ditopang yang di sini, ditanam di sini, di robean agak turun di mana, isuat ditoron, menahan yang di sini, ini menahan yang di sini, ada wari, ya danggabe marupa ibarat. Masih amin-aminan mahamu songo lapak negaul, masih tukul-tukul mahamu songo suak di robean. Denggam mak ka tu keluarga tu akka dong sabutuha tu akka marhuria orlah kulo. Dungi di terpukau di dok masih hehe mahamu. On tradisi don. Olo di huta, olo makuti soban. Alani borakna hehe jo ibotomi hehe jo dongami aina boratan lao mana kokot tu si majujung asa membantu saling membantulah kamu masih hehe amam molor tu pundak do tong do di hehe molor di bape tu marjarum goni son kod di hehe. Kemudian naik turpe lapa turut to barang ketor itu pas sosongnya deh. Besar roka. Tong doi bantu. Baturun. Amma tabbani muse marsiada pari. Ya tradisi le tong elak bata. Giliran ni mangoda hita mangula hari sogot hari Senin karap tu si marsiada pari. Dangi bayar. Ba manglet tenaga do alai gilirakku hari Selasa rok mau se itu adalah kebiasaan tradisi ni halak batak na mengajar rona sadaun songoni do nang di bahasa Indonesia berat sama dipikul ringan sama dijinjing ada beban berat sama-sama menanggung ya naring ape ya sama-sama. Oni do raneng dohono iturbukon nang tu gereja nang berbeda ikon marsadani roha ikon kompak akar ruas ni huria nang di masa sulit soni do neng ajar honi si Paulus siap penjara di mana sajeruji besi alai ditongos do suraton supaya kompak jemaatnya. Asal sada marsadani roha molong marsadani roha nang adong be nabui mengalahkan ahp bui do kompak alai molo so kompak be bana murah bocorote akhirnya kempes mai bana kempes akan jadi masalah. Odon suraton si Paulus turi Efesus keprihatinan rawan perpecahan dan konflik di gereja Efesus baik antara jamaah Yahudi do non Yahudi manang kafir rawan konflik apalagi gereja baru berdiri apalagi orang yang baru percaya kepada Yesus sangat gampang terombang-ambing toridok mah pidana mau adang bekristen biau
Adang merbedai do, gudang do nama asa son. Son aso nyamat do nama gerejaon, ya lebih baik saya pindah gereja. Mungkin lebih aman agama yang lain. Ada perjuangan di si Paulus, bahkan dia rela di penjara untuk memperjuangkan orang Kristen satu sadarion, satu tikinan yang robe. Dia rela di penjara supaya orang Kristen itu bersatu. Alah ni harga hidup. Tang adong benam marga sian memberikan nyawa dia tu. Lebih baik saya dipenjarakan asal gereja itu tetap bersatu. Pengorbanan luar biasa saya di ibana do melotajah melis Efesus sada. Lihatlah Yesus, dia rela mencurahkan darahnya. Dia rela disalibkan di Golgota. Mati tersalib supaya umatnya bersatu, jangan terpecah belah, jangan berkonflik. Dan gereja harus sesuai dengan panggilannya ya rendah hati, lemah lembut, sabar. Bahasa di si Paulus rendah hati, marturuni roha lah memang di dunia Yunani dianggap roh rendah hati hina. Jadi arogansi do di dunia Yunani. Pongah do kare kesombongan, arogan, kuat, perang pakai pedang bila penting membunuh. Gak ada rendah hati. Harap turuni roha sebenarnya di Portibio. Karena orang selalu berlomba ingin besar, hebat. Alai justru dia jarojis do rendah hati, hatinya itu rendah. Ama tidak si Paulus. Pamalo rendah hitai toru, kalau diinjak pun enggak ada lagi di bawahnya. Tang madau be. Alai malo tibur di mana songnon, diinjak ya makin dia sakit hati karena jatuh. Tapi kalau di bawah posisi kita siapa yang injak, kalau diinjak pun enggak ada lagi di bawahnya, udah paling lantai paling dasar. Jadi agak enak asal tahan aja. Sekarang menahan diri ini kan udah dihina-hina orang, diejek-ejek, dikucilkan, dipandang sebelah mata, tapi bertahan aja di bawah karena udah di dasar. Tetapi orang yang tinggi hati kalau dipijak ya dia jatuh, tersinggung, dia marah. Ima sifat ni jolmana somal molo tiburi bana diposisikan dirinya, kemudian orang memberikan hantaman, dia tersinggung dan sakit hati. Tetapi kalau dia paling bottom dasar, kalau dipijak pun sudah mental dia, karena udah paling bawah. Odo dari ajaran si Paulus, rendah hatilah. Apa dua on do lemah lembut. Angko marlabuk ni roha. Gudang mengerti honi antara tidak marah dan marah, ima lemah lembut. Marlabuk ni rohai di antara tidak marah dan marah, berarti versi tengah. Ima level yang paling aman, tetapi juga harus tahan itu, dihina juga, dicaci maki juga. Tapi dia tidak marah, tetapi tidak juga menjadi hina. Dan tambah lagi kesabaran, penamal lo kesabaran. Kalau memang galiru jolmai, ada si Paulus ikut sabar ma jolmai. Gereja juga harus sabar menghadapi persoalan. Hasadauni todima songon hasadauni amai itu anaki. Taraduti ma hasadauni todii. Sopan sederhana, tidak sombong dan saling membantu. Zaman ni Kopiton hal na paling pentingin na saling membantu, saling mendoakan. Ate na ama. Ay so ang nabuhi tarpadu pa. Apalagi ngarong virus Delta na baru cepat ona bisa meninggal. Mana boy benota hanya dengan doa, dengan berserah kepada Tuhan. Ang berisi yang bisa disombongkan, tidak ada yang bisa mau direndahkan. Ang begunana jama sonarion tohoma. Tuhan mungkin marah dan menegur orang-orang supaya dia rendah hati. Alani segala usaha ko bainot tamalaho menempuh hasadaono. Adona menarik dari turbukon do si Paulus.
bagaimana caranya menempuh persatuan itu, bagaimana caranya? Memang kalau ni kopiton bodoh mersada dolma, oleh keadaan normal susah orang bersatu. Kalau ini harus kita perjuangkan. Song si Paulus bahkan di penjara sekalipun, bahkan seperti Yesus mati pun harus diperjuangkan untuk kesatuan. Angko Huria Mampang agak kompak dote. Kalau benar hampir 1 tahun ni beson. Baru nama no kompak overeng Huria. Olarok situ huhun, oh sama dalam keadaan covid tope berjuang tope kompak. Angko gereja nasi nggak kurang na kolaps. Ada kompak. Kalau engkau Mampang masih kompak, masih bersatu. Nampak di hata agak berbeda, tapi dalam hati itu memang berjuang untuk memperjuangkan gereja ini berdiri teguh dalam situasi apapun. Roh Tuhan memang bekerja di sini, mengetuk hati setiap pribadi di gereja ini. Oma perjuangan yakin juga percaya akan bisa melewati kesulitan on. Walau do lulus HKB Mampang di Hasusanon, sudah lulus lah. Seterusnya pasti karena itu pengalaman penting. Idon si Paulus gabe sada daging mahamu. Ada yang sebagai tangan untuk bekerja, ada yang sebagai otak untuk berpikir hal yang positif. Ada dari hatinya yang mau membantu mengurubi Huria akar ruas na dangol na fokus na ona covid. Semua bekerja. Bagian organ-organ tubuhnya idonedok sesuai dengan panggilanmu. Mula ruas di bana boy mga leon bantuan sudah diberikan. Ada jemaat yang bisa memberikan doa, sudah diberikan. Ada yang ruas yang memberikan semangat dan perhalado, sudah diberikan. Karena kita adalah satu tubuh di dalam Kristus. Tidak ada yang terpisah. Idonahu berkami di Huria Mampangon. Amu nama nami ruas ni Huria na di Jabu. Hampir semua memikirkan bersatu padu sesuai dengan talentanya, sesuai dengan panggilannya. Pemusik tetap eksis dalam situasi Covid. Song leader juga eksis, multimedia eksis. Perhalado juga tidak pernah ada yang orang nak kosong hati. Gabi sorong marageda, gabi peditei marjamida dok marageda dok majahede arok karep. Masih berjalan terus. Berarti masih bertanggung jawab. Segala usaha telah kita tempuh dan harus kita tempuh. Nang pego ahura kita. Alai sabar kita. Karena merasa ini adalah untuk Tuhan dan pelayanan untuk Tuhan. Gereja telah dipilih, kita telah dipilih Tuhan untuk mewartakan berita kabar baik. Odo dihita kadongan sapur saun. Olo rotor di itu kita merdalam napas urat-urat, semua darah berjalan dengan baik. Nang pe situasi sulit, mau lorong di kita lebok ni roha turun ni roha, kesabaran, kelemah lembutan, pengendalian diri. 2 masih hehean, saling membantu. Songan filosofi ni alak bataki. Masih amin-aminan songon lapak ni gaul, masih tukul-tukul songon suhat di robean. Saya dah songon dayun aik unang 2 songon dayun tuak. Mangakak ratu kijang mani bung ratu toru. Bungi terpujilah Tuhan. Pasti doi odor sasaran itu terpukon. Mulai Efesus 1 Efesus 1 onom. Sudah doi naik pasatan si Paulus tu Huria nak tu Huria takai. Amma hakukun firman Tuhan di minggu ta sadarion. Amin. Bertanya kita. Waliate ali Tuhan merhite surat Efesus laho menjaga hasadau di bagasat todi memelihara kesatuan roh. Perjuangan si Paulus saat di penjara bahana makoko pala Kristen. Doa na berbeda-beda latar belakang
jahuri nang jon jahudi songni nang hami sadari hon ipai ngoto ngapola mate Yesus Kristus dia silang holan pasadaho kami asa sadala doh perpadanani panggilan sarupa do bobot kualitas ni haporsan nami do praktek kehidupan nami sadalam matutu hapad di tahun nami do pangulon nami siganupari sadalam hasit tuau ni do ngul siganupari sadalam akristeno ni to karwas ni huria dinguluna siganupari ado berita los ni roha di hami pengotok kami li Tuhan nungabe ubig hami atami asamar turuni roha hami do masa kami kijang ni roha alai miyamma kesederhanaan kesopanan dang naleai Tuhan dang rendah alai songo Yesus Kristus di napatu toro dirina alni pos rohanami wardalam mahasadaon di bakasan huriam damina sumurung shalom irene saat Tuhan gabi harmonis aman selamat kami sina ka persoalan yang ulunami tangakon nami do salina li Tuhan nang ditangakon ke perhaladom kana marsait na korban covid mangasahon karo Yesus Kristus malum tang yang nami to katiken yang robui lebih dengan ibadah nami permingguan nami di bakasan Yesus Kristus amin. Mari dihitahu pabu pengilian paduahon. Tanya kema pelihata ale debata amanami na di beno kijang kodo haroroni saluhut si lehon nadenggan do na sauli basa na malutus upasatami masien na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalame gabi wabna khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asa hu parasya kami pilihanon pati bulon harajam muditong atongani huriam do di portibion buhay maruhanami marhite hite tordim asalam hutadahami gudang ni silo lehon mi tuhami asalam gergir hai madok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Malaya manami na di bano kijang sai pinarbadia ma guarmu sai Roma harajanmu sai saat malam ni roham di bano tongon son na di bano kijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami sama pone sanami di dosa ni dengan namar dosa tuhami una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Dewata Maho, disodakon Tuhan Dewata Ma bohina tuho jala sima rohana midaho, didopakon Tuhan Dewata Ma bohi didopakon Tuhan Dewata Ma bohina tuho jala di pasar ma damena tu tadim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.